Экии шупту, 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүнгү аалчыны таныштырар-дыр мен, бир силерге солун болгаш ажыктыг аалчы боор деп билир мен. Айдаана Саая, Айдаана Адаш оглу Саая, бистиң чаңгыс чурттуувус, амгы үеде Кыдатта ажылдап, чурттап турар. Экии, Айдаана, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Экии. Силерниң чалалгаңар дээш база четтирдим. Айдаана Адаш кызы дээн-дир. Адаш кызы дээрге паспортта ынчаар бижип каан-дыр бе? Ийе. Төрүттүнген херечилелимден тура черле Адаш кызы дээш, ынча деп. Ындыг улустар көңгүс эвээш боор чүве, мээң бо интервью кылып турар улустарымда ийи хире кижи бар боор, ындыг паспортунда ынча деп бижип каан. База катап таныштырыптайн, Айдаана Адаш кызы Саая дээрге кыдат дылдан, кыдат дылдың очулдурукчузу дээр бе? Кыдатта амгы үеде ажылдап, чурттап турар. Көөрүңге, социал четкиде арнында ам кандыг кижи ирги, таныштырар дээштиң, силер-биле мен силерни таныжып ажыдар деп бодааштың. Көөрүңге, мындыг чүүл бар аан, бир дугаарында ол чүве бажымга мында чыдып калды, ону сонуургап айтырып тур мен. Кыдаттарның саттынгыр видео тырттырып өөредип турар мен дээн-дир. Ол чүү ирги, Айдаана? Амгы үеде мен Кыдаттың Гуанчжоу хоорайында чурттап турар мен. Мында академия бар аан. Чүнү мында өөренип турар дээр болзумза, бо амгы үеде база бо академия иштинде олур мен. База бир өөренир классында. Кыдаттар болза электронная коммерция, ол ындыг интернет таварыштыр хамык чүве садып, ол талазы-биле дыка шыырак, шуут бурунгаар чорупкан болуп турар, өске чурттарны бодаарга. Ынчангаштың ам чүге бурунгаар чорупканыл, канчаар бурунгаар чорупканыл дээштиң айтырар болза, канчаар видеону ынчаар солун кылдыр улустар көөрге, ону садып алыксаар, садып алыксанчыг кылдыр ынчаар тырттырып өөренип алган болуп турар. Чүге дизе ам бо үеде бүдүн делегей ынчап барган ой. Бо анаа барып садыгланып турар улустар саны чылдан чылче эвээжеп турар. Колдуу четки таварыштыр ынчаар интернеттен садыгландыр апарган бис. Ынчангаштың ам интернет таварыштыр кижи ол көргештиң садып алыксай бээр кылдыр. Ол ам видео азы чурук кандыг болур ужурлугул дээр болза, ону кыдаттар эң эки билир болуп турар. Бо үеде, амгы үеде бүдүн делегейден кыдаттар ол талазы-биле эң сайзырай берген. Ынчангаштың мен олардан ону өөренип чоруп тур мен бо хонуктарда. Аңгы-ла солун чүве-дир. Бодуңарга ажыктыг чүүлдү база билип ап тур силер. Силер ам социал четкини бодуңар ажылдап эгелээнинден бээр, ажытканыңардан бээр, база ажылдадып турарыңардан бээр бодуңарның арныңарны база элээн каш чыл эрткен болгай але. Ам бо үеде ол бо өөредилге база силерге ажыктыг болуп турду. Ийе, ол өөредилге меңээ дыка ажыктыг болуп тур. Чүге дизе Кыдатта ол дыка улуг харын ындыг индустрия дээр аан ону. Чүгле бодун көргүзер эвес, кандыг-даа ындыг акша-көпеек ажылдаар, ол интернет таварыштыр. Кыдатта болза ындыг, ам бүдүн делегейде болза TikTok дээр аан, ону улустар ам TikTok дээр чоп. Бо аныяктарның көрүп турар ол видеоларының, ол приложениени TikTok дээр аан Кыдатта, ол чүве кыдат приложение, Кыдаттан эгелээн аан. Кыдаттың бодунуң иштинде TikTok эвес, ону Douyin дээр ындыг приложение таварыштыр. Улустар аңаа чүгле видеолар көөр эвес, шупту хамык садып алыксаан чүвезин оон тура садып аар, бүдүн ындыг экосистема апарган аан. Чүгле чаңгыс приложение эвес, ол экосистема иштинге видеолар көрүп болур, хамык чүве садып ап болур, оон прямой эфирлер эрттирип болур, харын дыка хөй ындыг функцияларлыг аан. Оон, ийе, дыка ажыктыг. Ындыг харын чоорту база бистиң бо орус ол социал четкилеривис база ындыг черге харын база чедип бээр боор деп бодаар-дыр мен. Ынчангаштың амгы үеде ону өөренип алгаштың, база харын орус ол социал четкилерже база оларга бо билиглер-биле үлежип дээн хевирлиг харын ындыг дыка хөй ындыг солун аргалар бар боор деп бодап тур мен. Ынчаарга, Айдаана, бо өөренип турарыңар көөрүңерге, силер бодуңар кандыг анаа бир-ийи лайфхактан чугаалап көрүңерем, көрүкчүлерге солун болуп чадавас. Видеону тырттырарда силер канчыг частырыглыг, бодуңарның кылып турар частырыгларыңар, анаа кижи хөй улустуң аан. Кандыг боор болза эки-дир? Харын колдуунда кыдаттарның өөредип турары болза, бистер бир чүвеге харын платье садар дээн-дир бис. Херээжен кижиниң кедер хеви платье садар деп турар бис. Ам бис болза канчаар, бис чогум колдуун чаар шуут өөренип турар, ону барып өөренип турар улустар эвээш чүве. Ам бистиң ана бо сайгарлыкчы кижи, платье садып турар кижи болза, ол платьени канчаар садар дээр болза, ам бир эвес хан модель чалап алгаштың, ол модельди тырттырып, тырттырып, ынчаар ол модель ол платьени кедип алгаш, ынчаар хан көргүзер, ам ол платье кандыг, кандыг, мындыг дээштиң. Ындыг арга бар. Бир эвес модель, хан модель чалаар, ам башка көпеек четишпес болза, ана ол платьени бодун тырттырар дээн хевирлиг. Оон ол-ла оон өске хан бо үеде мээң билирим болза өске аргалар чок. Ам кыдаттар болза ону ындыг хан дыка солун, бир-ле ындыг хан креатив дийин-не. Бир-ле дыка солун чүве чогааптар. Ам херек болза ол платьени ол кыс кижи кедип алгаштың, хан ам та танцылап турар азы та чүнү канчап, хан бир-ле ындыг солун, ындыг шуут ол кичээнгейни, хамык улустуң кичээнгейин бодунче ынчаар хаара тудар ындыг бир-ле чүве кылыр болуп турар. Оон эгелээрде ол видео база анаа-ла эгелевес, бир-ле ындыг харын ол хамык улустар ону көрүксей бээр кылдыр. Ол видеонуң эгезинде-ле бир-ле ындыг сөстер үнүп бээр ужурлуг дээн хевирлиг. Харын дыка-ла хөй ындыг аргалар бар чыдыр, бо амдыызында чаа-ла өөренип турар болгаштың билир чүвем ол-дур. Ынчаарга Айдаана Саая дээрге чогум кым ирги? Каяа өөренип турган, каяа бо хүнге дээр каяа ажылдап чурттап турган, чүнү канчап турган, бичии сонуургадып көрүңерем бодуңарны. Мен бодум Кызылга төрүттүнген мен, авам Тере-Хөл кожууннуң Куңгуртуг суурдан, ачам Таңды кожууннуң Кочетово суурдан. Бодум харын мээң кижизидилгемче дыка улуг рольду киирген улустар дээр болза, мээң кырган-авам, кырган-ачам, авамның ада-иези кылдыр оларны санаар мен. Чүге дизе колдуу чайгы дыштанылга, кышкы дыштанылга үезинде шупту ол үени оларның чанынга көдээ аалга эрттирип турган мен. Ынчангаштың ынчаар харын ол Кызылдың беш дугаар школазынга өөренип, харын 10 класска чедир дыка таптыг өөренип бар чыткаштың, оон чайын база чайгы дыштанылга үезинде «Плюс-информ», ынчан болза «Плюс-информ» дээр турган, ол солунга Саяна Монгуш журналисттиң статьязын номчаан мен. Ынчан ам интернет, ындыг чүү-даа чок турган хан үелер дийин-не. Солун номчуур турган бис. Мен ол солунда номчуурунга дыка ынак турган мен, ол «Плюс-информ». Оон ол статьяда чүү дугайында бижип турар дээр болза, Кыдатта чурттап чоруур хан кыдат, өөнүң ээзи кыдат, тыва уруг интервью берген болуп турар. Ол интервьюда Кыдатта студентилерни дугайында бижип турар болган. Ол тыва студентилер Кыдатта канчаар чурттап турар, канчаар өөренип турар, дыка эки кылдыр ынчаар, солун кылдыр бижип каан боорга, мен ону дыка сонуургааштың. Мен ынчан 15 харлыг турган мен, мен школаже эрте өөренип эгелээн болгаштың. Ынчан 15 харлыг турган мен, 10 класс дооскан. Оон бодум ол ам кандыг-даа номер долгаптар, харылзажыптар ындыг арга биживээн болган аан ол солунда. Оон бичии ам болза бодумнуң шыдаарымны деп бодаар мен. 15 харлыг кижи, хан амгы үениң хан 15 харлыг аныяктары чогум дыка бистен-даа артык ындыг шыдаар апарган. Ынчан болза мен бодумну колдуунда дыка ындыг төрүк, оожум ындыг турган мен. Оон ол 15 харлыг кижи ол шуут ону сонуургааштың, ол «Плюс-информнуң» редакциязынче долгапкан мен аан. Артында ол бижип каан ол номеринче домашний телефондан долгапкан мен. Бо мен бо статьяны сонуургадым, ол журналисттиң номерин айтырып ап болур ирги бе, айтырыпкан болзумза, ол Кыдатка өөредилге дугайында дээштиң. Оон ынчаар ол Чочагай дээр ол кыс кижини, Кыдатта чурттап турар, ол кижиден ынчаар үне берген мен. Оон ынчалдыр-ла ол-ла чылдың сентябрь айда Кыдаттың Шэньян дээр хоорайынга өөренип эгелээн мен. Ада-иеңер база чорудупкан че, Кыдатче өөредип? Ийе, оон авамга чугаалаан мен, бо мындыг чыдыр, мындыг чыдыр, мама, шуут барыксап тур мен дээримге, авам мени деткээн, авамга хан мээ ол хире бүзүрээн дээштиң база дыка улуг хан өөрүп четтиргеним өөредир кижи-дир мен. Мен 15 харлыг турган мен. 15 харлыг кижини даштыкыже ынчаар чоргузуп, мээ бүзүрээн болуп турар. Оон ол-ла оон дыка дүрген, харын бакалавр болза чогум 4 чыл өөренир болуп чораан. Мен болза харын 3 чыл дургузунда дооскан мен. Чүге дизе мен кыдат дылга дыка, харын мен өөренирге мээ дыка солун болган. Мен кыдат дылга дыка таарзынган мен, оон демдектерим черле бедик боор турган. Ындыг тестилер кылып турган бис, оон ындыг экзамен, шылгалда эртер боор, ол кыдат дылдың билииниң ындыг, чүү дээр ийик, уровень, экзамен на знание китайского языка дээр, HSK дээр. Ол экзаменни база эң бедик ол уровеньже ынчаар харын дужаап алган мен. Ынчангаштың 1 чылда мээ кызырып берген. 4 чыл өөренип турган чүвени мен 3 чыл иштинде доозупкан мен. Доозуп турумда 18 харлыг турган мен. Оон Кыдаттан доозупкаш келгештиң, чанып келгештиң, оон харын ындыг аан. Ол өөренип чоруур деп турган үемде каяа ажылдаар кижи боор мен, чүнү канчаар кижи боор мен, кыдат дылды чүге өөренир деп турар кижи боор дээш, ындыг дыка хөй айтырыг-даа бодумга салбайн турган мен аан. Ам бо чылдар эрткен соонда бодумну бодап кээримге, бичии кижи анаа-ла сонуургалымның аайы-биле чорупкан мен аан. Оон мени, оон улустар база ындыг болчаан, ону дуу юрист кылдыр өөренип алгаштың, аңаа ажылдаар мен. Олче ажыктыг, олче черле херек боор улуска черле ажыл чок артпас мен дээн хевирлиг ындыг бичии ындыг бодалдарлыг боор ышкаш. Мен болза анаа ол кыдат, ынчан чыл болза 2007 чылда кыдат дээрге шуут биске анаа ындыг чүү-даа, кыдат дугайында кым-даа чүү-даа билбес турган ындыг чурт ийин. Оон амгы үеде болза улустар безин оода привет кыдаттап, 你好 дээн хевирлиг оода сөс-састарны билир боор. Ынчан мен ол привет деп сөстү безин билбес, ынчаар чорупкан кижи мен кыдатче. Оон ол-дур, чанып келгештиң, бир неделя болган соонда мээң авам бо мында кыдат компания ажыдып келген уруум. Үнсин дээр, анаа сонуургап барып көрем, улустар хереглеп турар-дыр бе дээр. Мен ол хүн дактала ындыг анаа хенертен эртип барышкаштың, ынчаар ынча дээн, мени оон шуут анаа ол собеседование чүү-даа эртеринге белен эвес, анаа дыка солун ындыг, ындыг бодум овур-хевирим ынчаар кире берген кижи мен. Оон ол хүн мени ол ажылдажы дээн аан. Оон че мен оода эртен чедип кээйн че дээштиң чорупкан мен. Оон ол-ла бир неделя болган соонда чедип келгеш, ажылдай берген мен. 10 чыл иштинде ажылдаан мен. Үнсинге дыка ынак мен, мээң бо амгы үеде кандыым, бо черле бо кижиниң ындыг кандыг кижи бооп тургустунуп келгенимге дыка улуг мээң ындыг вклад кылган деп санаар мен. Коллегаларым-биле база амгы үеде дыка эки эдержип, чугаалажып чоруур бис, ындыг бүдүн ындыг өг-бүле ышкаш, ынчаар санаар мен Үнсинни. Кым кылдыр ажылдап турган ирги силер, Айлана? Кыдат дыл очулдурукчузу. Ынчаарга амгы үеде Кыдатче шуут чурттап чорупкан-дыр силер. Канчап чурттап чорупкан силер? Ындыг шиитпирни кажан хүлээп алган ирги силер? Чүү силерге идигни берипкен ирги? Ынчан улуг оглум школа кирер деп барган. Школа кирер деп баарга, ам Үнсин билир-ле болгай бис, Тожу кожуунда тайга черде турар, ажы-төлдү-даа көрбес, өг-бүле чанынга-даа турбас ындыг ажыл ийин. Ынчангаштың мен оглумну ам школага өөредир дээш база, оон бодум база Үнсинге шуут 10 чыл иштинде ажылдаан, ооң бурунгаар өзер ындыг, кандыг-даа ындыг харын байдал чок апаарга чорупкан мен. Оон Кызылга кыдат дыл башкылап эгелээн мен. Школачы, бичии уругларга кыдат дыл башкылап турган мен. Оон оглумну база школага өөретпишаан. Ынчалдыр-ла харын ол чылдар эртип турган, оон пандемия болу берген, харын ол Кыдат бо шупту кызыгаарлар база хагдына берген турган. Оон Кыдат Кыдатче-даа баар ындыг кандыг-даа ындыг харын сагыш-бодал-даа чок турган. Оон бо чылын хенертен февральда, бо чылдың февральда анаа-ла бажымга ындыгже кирип келген, ындыг Кантонская выставка дээр дыка улуг ындыг Кыдаттың бир ындыг выставказы дийин. Шупту бүдүн делегейден улустар кээр. аңаа киржир, ында хамык янзы-бүрү ол бүдүрүлгелерниң ол кылган ол товарларын садып аар, канчаар дээштиң, харын кээр ындыг чүве-дир ийин. Оон мен база ону сонуургап көрейн, чүү деп выставка чүл, кайнаар улустар барып турар чүл, солунун дээштиң. Выставка боду болза апрельде боор турган, мен февральда ынчаар бодап кааштың, ол апрельде кээр кылдыр ынчаар белеткенип эгелей берген мен. Оон апрельде чедип келгештиң, шуут кайгап каан мен Кыдаттың кайы хире сайзырай бергенин. Мен ол Кыдатче сөөлгү катап 18 чылда пандемия бертинде кээп чораан мен. Ам бо дээрге 24 чыл, 6 чыл эрте берген болуп турар мен Кыдатче келбээнимден бээр. Ол 6 чыл дургузунда кандыг кончуг сайзырай берген, кандыг кончуг кайгамчык аянныг чурт апарганын көрүпкештиң, шуут магадап хамаан мен. Кайы хире хөй мен, харын мен ам кыдат дыл билир болган соомда, мен ам маңаа ажылдаар, маңаа сайзыраар болзумза, кайы хире хөй ажык оруктар барын харын көрген мен. Оон ам бичии оглум бар, ынчан ол эрткен чыл, ой, бо чылын чаа-ла 3 харлаан кижи ийин. Ам ол кижини ынчаар база кааптар чоруптарым, ынчан болза 4 айда болза, шуут харын меңээ дыка берге турган, ынчаар каапкаш бээр чедип кээр. Ам ол-дур, ынчан 4 айда чедип келгештиң, маа ол хөй чонну көрүп, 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 кайгамчыктыын магадап, магадап чорупкан мен. Оон чанып келгештиң, харын оон черле бодап турарымга, чок, черле шуут Кыдатче шуут чоруур болзумза эки-дир, шуут ажырбас, ажы-төлүмнү ынчап черле эккеп аар мен, бодум баштай черле чоруптайн дээштиң. Ынчан ол шиитпирни үндүрген мен. Оон ол-дур, бо 9 айда база школаже, садикче шуптузун киирип кааштың, 9 айда катап чедип келген мен бээр. Ам бо бөгүн декабрь-дыр бе? 9 ай, 10 ай, 11 ай, 12 ай, уже мында үш дугаар ай болуп тур мен. Амгы үеде болза чүнү канчап турар дээр болза, турлар эрттирип турар мен, Кыдатты сонуургап турар, Кыдаттан хамык бараан садып алыксап турар. Азы анаа черле бо чаа чуртка дыштаныксап, солун чүве көрүксеп турар улуска болза Кыдатты ажыдып турар мен. Мээң турларымче улустар келгештиң, Кыдатты мен бодум кайгап каан кижи мен. Мен Кыдатка өөренип турган, Кыдатка чурттап турган кижи бо чылын чедип келгештиң, Кыдаттың канчап барганын, канчаар өскерли бергенин, канчаар сайзырай бергенин көрүпкеш, мен бодум кайгап каан мен. Ам улустар чаңгыс-даа бээр кээп көрбээн улустар дыка сонуургаар болуп турар Кыдаттан. Кыдатче шуут ынакшып турар. Мен оон олче база анаа эвес ынакшып турар. Чүге дизе мен бо чуртка ынак болган соонда, мени таварыштыр ам бо улустар бээр чедип келген соонда, мени таварыштыр бо чуртту көрүп турар болган соонда, база мени таварыштыр бо чуртче ынакшып турар деп. Ынчаар бодумну харын чугаалап, улуска таныштырып турар мен ам бо. Ийе, көргүзүксеп турар мен. Кыдатче ынакшыдып турар мен дээш. Ынчаарга, Айдаана, силерниң социал четкиде арныңарны көөрүмге, саң-хөө талазы-биле билиглер дугайында база бир медээ бижээн болдуңар. Мен бодаарымга, амгы үеде бо дээрге эң-не кижи бүрүзүнге чугула херек билиглер-дир деп бодаар мен, саң-хөө талазы-биле. А силер бодуңар кайы хире, силерниң бодуңарның бодалыңар-биле, силер кайы хире саң-хөө талазы-биле билииңер чедер ирги? Оон аңгыда ам акшаны кайы хире шын чарып билир силер? Бир эвес ам билиглериңер хөй болза, улуска сүмелериңер-даа база кадып болур силер. Ону чугаалаарда, мен бо ажы-төлүм чүге бээр эккеп албайн турарым база бир чылдагаанын тайылбырлап берейн. Чүге дизе Кыдатка бичии садиктен тура, ясли, садиктен тура төлевирлиг боор аан. Садик, школа, университет, оон эмчилээри-даа шупту төлевирлиг боор. Бистиң чуртта ышкаш ындыг социал ындыг хандырылга көңгүс сан чок болуп турар. Бистиң чуртувус хан Россия хан ол талазы-биле мен бодаарымга дыка хөй чурттарның мурнунда деп санаар мен, социал хандырылга талазы-биле. Ынчангаштың мен амгы бо чаа-ла бо тургузунуп турар үем болгаштың, ажы-төлүмнү маңаа төлеп өөредир аргам амдыызында чок болуп турар. Ынчангаштың Олар амдыызында Кызылда. Уруглар садының өртээ кайы хире ирги? Уруглар садының өртээ аңгы-аңгы, мында база көрүңер даан, улуг хоорайларда чижээлээрге, Москва хоорайда болза, анаа бөдүүн муниципалдыг уруглар сады бар болуп болур. Оон азы дуу ындыг хуу улустуң ажыткан ындыг дээн хевирлиг ындыг янзы-бүрү ындыг чадаларлыг аан. Ам чижээлээрге, көрүңер даан, бичии оглумну болза, ол кижи, харын бичии кижини анаа бөдүүн муниципалдыг бо кыдат садик, уруглар садынче киириптер болзумза, харын ажырбас деп бодаар мен. Ол кижи ол чаа ындыг чаа чүвеге дүрген өөрени бээр, ажырбас деп бодаар мен. Ам ооң өртээн айтырарымга, харын 2020 дээрге, ам 28, харын 30 муң, харын 30 муң рубльдан өрү-дүр бе эвээш дизе, ол эң анаа, эң бөдүүн ол садиктиң өртээ ол хире боор. 30 муң ажыг-даа акша апаар-дыр бе, ийе. Ам школа, мээң улуг оглум 6 класс. Ол кижи ам, көрүңер даан, кыдат дыл база билбес. Оон ол кижиниң амгы үеде база ындыг подростковый ындыг үези болуп турар. Ынчангаштың ол кижини анаа-ла кыдат бөдүүн школаже мен киирип шыдавас мен. Ол кижи ам бичии черле ындыг чаңчыгар, ындыг кезек ындыг үези херек ол кижиге. Ынчангаштың ол бо Гуанчжоу хоорайның эки чүвези, мында орустарның ажыткан, орус дыл кырында башкылап турар школа, школалар бар. Ынчангаштың ол ындыг школаже киирер деп бодап турар мен. Ам ол школаларның өртээ база ам ай санында-ла харын ам 100 ажыг муң акша дийин-не. 100 ажыг муң акша төлээр ужурлуг мен ындыг школалар дээш. Ам бөдүүн школаның өртээн харын каш, ону-даа сонуургаваан мен. Ам ол анаа бөдүүн кыдат школаларның өөредири багай эвес, өөренири дыка ындыг нарын болгаштың, шуут даң бажындан кежээге чедир өөредир аан, школачылар Кыдатта болза. Бистиң болза, көрүңер даан, дуу 1-даа смена, 2-даа смена дээш ындыг боор чоп. Мында болза ындыг эвес, даң бажында кичээлдер эгелээр, оон шуут кежээге чедир, 8 шактан 8 шакка чедир ынчаар өөренип кээр. Оон кежээ-ле 16-га база кылыр. Оон шуут харын дыка-ла ындыг, арай бичии кижини ынчаар, мен болза ынчаар оглумну ынчаар нагрузка бергизевейн турар мен, ынчангаштың ол кижини анаа бо бистиң бо орус школаже киириксээр-дир мен. Ынчангаштың акша-көпеекти канчаар чарар дээр болза, мен авам дыка акша-көпеек чарып билир кижи деп санаар мен. Ынчангаштың авамның ол дыка хөй ындыг чүвезин, харын эки чүүлдерин сиңирип алган мен деп бодум санаар мен. Акша-көпеекти канчаар шын чарар дээр болза, харын шуут улуг дыка чогумувуска сүме-даа кадып шыдавас мен, ам бодум чогум шуут 18 хардан тура бодум кызыл күжүм-биле ажылдап, амыдырап чоруур мен. Харын хөй чегдинмес болза эки ыйнаан деп-ле бодаар-дыр мен. Дуу амгы үеде кайы хирени ажылдап ап шыдаар сен, ол хире акшаңны санап, ол хире акшаңга чурттаар болза эки деп-ле бодаар-дыр мен. Улустан акша, дуу ындыг чегдинип, улустар дыка хөй улустар ындыг боор чоп аан, дуу чегдинип, ынчаар амгы үезинде чок акшазын чарар аан дээр чүве. Ындыг хевирлиг, ындыг шүлүктер кылбас болза эки деп бодаар мен. Оон колдуунда ам черле кижи боду бодунче идегеп, күрүнеже, чүүже-даа эвес, боду бодунче идегеп, ынчаар чурттаар болза эки деп-ле бодаар-дыр мен. Силерниң социал четкиде көөрүмге, мындыг теманы база көдүрүп турар чордуңар ийин. Күрүнеден ап турар орулгалар дээр бе? Күрүнениң эгидип турар, күрүнеден кээп турар төлевирлер дугайында чугааны база көдүрүп турар чордуңар. Бистиң ам бар ийик чоп ындыг але, ол төлевирлер дээрге хөй, каш дугаар уруум божуурга ындыг, оон аңгыда төлевирлиг эмнээшкин, төлевирлиг өөредилгени төлээн соонда база каш, ону шуузун алыр, эгидер, бажың-балгат садып аарга база дээштиң, мындыг чижектиг төлевирлер база бар болуп турар аан. Уруг-дарыын азыраарда дээштиң. Ынчаарга бир эвес деңнээр болза, кысказы-биле кандыг ирги Кыдат биле бо Россияны деңнеп көрүңер. Деңнээр болза, Кыдатта чогум шуут ол талазы-биле кандыын шуут 100 хуу шын кылдыр мен харыылап шыдавас мен, чүге дизе ол айтырыгга четпээн болгаш, маа ажы-төл божуп, маа бажың-балгат сатпаан болгаштың, Чогум даштыкы кижиниң-биле бо кыдат кижиниң база черле ам эргелери аңгы-аңгы боор деп бодап тур мен. Кыдаттарда ам ындыг чүве бар-даа болза, хөйнү азы чок, харын чок, колдуу харын чок деп бодап тур мен. Бисте ышкаш, көрүңер даан, мен болза бажың садып алган-дыр мен. Ол бажыңның 13 хуузун эгидип ап болур-дур мен. Ажылдап турар күрүнеге ол төлээр налог, хамык чүвени төлеп турар болзумза, ол төлээн акшамны дедир эгидип ап болур-дур мен. Оон бо РПА божааштың база дем күрүнеден база акшаландырыышкын база алыр-дыр бис. Оон ай санында база ол кирип турар дем ажылдап турган шалыңымның 40 хуузун база шуптузун мен чогум ап турган мен. Ындыг эки чаа божаан кыс кижиге, аныяк өг-бүлеге ындыг деткимче акшалар деп санаар мен. Ам Кыдатта болза ындыг чүве барын бар-даа болза, кыскадыйн, бистиң ышкаш бир чыл чартык иштинде чаар ай санында дуу пособие по уходу за ребёнком дээн хевирлиг ындыг акшалар төлээр болуп чораан. 3 ай азы 6 ай чоор бе? 6 ай ышкаш ийин, хөй дизе, узун дизе. Бистиң ам 18 харга чедир пособиелер база бар ийик чоп. 18 харга чедир ажылдавайн турар. Дыка хөй өг-бүлелер ам чажыт эвес, бистиң Тывада суг база ажылдавайн чүгле уругларның пособиезинде-даа чурттап орар өг-бүлелер бар дийин. Ынчаарга силер бо-ла арныңарда көөрүмге, бичии тургаш, дыштанылгаларны Кунгуртуга кырган ада-иемниң аалынга барып эрттирер турган мен деп чугаалап ордуңар база эле. Эң-не кол манаар аян-чоруум дээр бе, ынаар кырган ада-иениң аалынче баар деп мындыг, ону дыка манаар мен деп бижип турар силер. Амгы үеде бо күзелдериңер өскерилген ирги бе, силер ам амыдыралдың аайы-биле өске чуртта чурттап турар улуска? Ийе, мен шупту ол чайгы, кышкы дыштанылгам кырган-авам, кырган-ачам чанынга эрттирир турган мен. Ол дээрге мээң эң-не аас-кежиктиг, эң-не аянныг сактыышкыннарым. Амгы үеде болза мээң ындыг күш берип турар безин, ону сактып кээримге, мээң дыка эки, дыка аянныг деп бодаар мен. Амгы үеде ам вообще баар дээримге, вообще чок бо делегейде. Ынчангаштың. Ынчангаштың чогум ол суурумче чогум дыка барыксаар мен. Ам чуртталганың аайы-биле ыңай Кунгуртуг ам ырак болгаштың, чедип аары база берге болгаштың, ол кайы хире, чүү дээр чүвел, барыксап турар мен, ам барып аары берге. Болдунмас болуп турар. Болдунмас, ийе, барып чадап каар апарган мен. Ынчаарга көрүңер даан, Айдаана, 2020 чыл дээрге силер бодуңар ынча деп бижип турар силер аан. Бодуңарга тускай өскерлиишкинниң чылы болуп турар. Бир аңгы кылдыр өскерли берген силер. Ол кандыг өскерлиишкин болуп турар ирги? 20 чылда шупту билир бис, улуг пандемия болган, шупту улустар бажыңнарга олуруп алган бис. Өске бо даштыкы делегейден, даштыкы делегей-биле бир кезек харын чуртталгавыс үстү берген деп болур аан. Ынчангаштың бажыңга олуруп алгаштың, шупту бодувусче, бодувустуң иштивисче көрүнүп эгелээн бис аан. Ынчангаштың мен бодум база ол ынчаар харын ажылдап, ол дээрге Лунсинден чорупканым соонда база үр үе эртпээнде, ол 20 чыл пандемия дүжүп келген үелер-дир. Оон мен бажыңга база ынчаар олуруп алгаштың, харын дыка хөй чүвени ынчаар база эскерип, харын ам-на чайлыг апарган мен дээр чүве. Бодумнуң иштики делегейим сонуургап, бо кандыг кижи мен, чүү кижи мен, чуртталгамда чүү болуп турар чүвел дээн хевирлиг дыка хөй айтырыгларны көдүрүп, дыка солун ындыг, меңээ ындыг үе болган, оожургап, бажыңга олуруп алгаш, өске хөй кижи аразынга эвес, ана бо чүгле бодум-бодум-биле мынчаар олуруп алгаштың, дыка хөй ындыг чаа ындыг ажыдыышкыннарны кылган мен деп болур. Харын ол 20 чыл соонда база дыка-ла хөй чүүлдер база өскерилген мээң чуртталгамда. Ынчаарга бодуңар ам кандыг кижи апарган силер? 4 чыл бурунгаар турган Айдаана Сааядан. Харын ам Амгы Айдаана Саая дээр болза, ам бодунга дыка улуг бүзүрээр, бодун бир бодаан чүүлүн албан боттандырар, ындыг хандыр-ла чок күзей берген болган болзумза, ындыг мен аан, шуут ындыг, дыка ындыг целеустремлённый дээр болза, ону орустап болза. Черле ындыг турган мен, ынчангаштың ам 20 чылда кандыг турган, ындыг эвес турган база эвес, ам амгы үеде ол оон-даа бедий берген деп болур бе? 20 чылда мен ам Кыдатка чурттаар мен, Кыдатче көжүп чоруптар мен деп безин бажымга ынча-даа көңгүс турбаан. Ам бо чылын болза база ынаа-ла хенертен ынчаар бажымга ынча кирип кээштиң, оон хан база хан элээн бодангаштың, черле ам чоруппайн деп ындыг шиитпирни үндүргештиң, ынчаар чедип келген мен деп база улуг ындыг базымны кылган мен. Харын черле бо 2020 чылдан, хан безин 2020 эвес, 19 чылдан хан эгелээн. Ол УНСИН-ден ажылдап чоруп, УНСИН-ден чорупкаштың, ол 19 чылдан тура ол ынчаар эгелээн, бо шупту өскерлиишкиннер амгы бо меңээ эккелген деп, ынчаар деп болур мен. Айдаана, ынчаарга мен ажы-төлдүң кижизидилгезинге хамаарыштыр база айтырыгны алыксап тур мен. Чүге дизе силер өске черде баргаштың база көрүп турар болгай силер але. Өске чоннарның ажы-төлдүң аразында харылзаазы, хамаарылгазы болгаш кижизидилгезин, бичии ылгалдыг болуп чадавас аан. Ынчаарга мындыг айтырыг бар. Силер бодуңар, силерниң ада-иеңер-биле хамаарылгаңар канчаар силерни кижизидип турганыл азы силер ажы-төлүңерни канчаар кижизидип турар силер? Мындыг ылгалы бар ирги бе? Харын ам бистиң ам дыка хөй улустар ынчаар өзүп келген, кырган-авазының, кырган-ачазының чанынга өзүп келген, оларга чассыдып өзүп келген, ынчангаштың мен база хан ындыг кижи-дир мен ийин. Кырган-авам, кырган-ачам мени ынчаар, улуг внучка, улуг уйнуу мен, ынчангаштың мени дыка-ла ынчаар чассыдып өстүрүп каан. Мээң авам чонум-шыңгыы, ажылы база берге болгаштың, ол кижи хан ажылдап-ла, ажылдап-ла турган. Ол үениң улустары база ындыг турган. Ийе, ол үениң улустары база хан шупту ындыг ажылдап, амыдырал дээш-ле ынчаар кызып чораан улустар. Ынчан бистиң ада-иевис. Оон мен бодум өөренип, бодум бажыңга хамык бажың ажылын кылып, ынчаар-ла өзүп келген мен. Ана амгы үе болза, амгы үениң ажы-төлү көңгүс өске деп санаар мен. Ана үе база өскерли берген. Оон ажы-төл чамын база бир-ле ындыг, мени канчаар кижизидип кааны-биле мен канчаар ажы-төлүм кижизидер мен. Черле кижи бодунуң ындыг аргазын тып аар болза эки деп бодаар мен. Шак-ла мени канчаар кижизидип турган, шак-ла ынчаар ажы-төлүм кижизидер мен дээр болза, арай-ла хан меге баар деп санаар мен. Ажы-төлдү база көрүп тургаш, оларның кандыызын, хан эки талаларын, багай талаларын шуптузун көрүп тургаштың, таарыштыр ындыг хан эмнеттир хан шыңгыы мен чогум ажы-төлүмге колдуунда ындыг чок деп чүве чогум чок дийин. Дуу хоржок, дуу ынчап болбас, ынчанмас деп ындыг чүве чогум дыка ындыг хоруг-харык талазы-биле шуут олар хостуг болзун күзээр, хан күзээн чүвезин хан база бир бис шуут ындыг эмнеттир эвес ан. Ана ол өйүнде кылдыр. Күзээн чүвезин кылыр, күзээн чүвезин чугаалаар, хостуг боду ындыг, иштики ындыг, чүү дээр чүвел, бодунга ындыг бүзүрелин ынчаар тургузунуп бээр кылдыр, ынчаар аны өстүрүп турар мен. Кыдатта, хан Кыдатта ажы-төл чогум, Кыдатта ажы-төл канчаар өстүрүп кижизидип турар чүве, база чогум амдыызында ынчаар таптыг харыы-даа берип шыдавас мен. База-ла ындыг кыдаттарның ам ажы-төлче подходу база, ажы-төл божуур, вообще ол родительство, ада-ие апаарынче подходу безин бир өске бистен аан. Олар ам элээн угадык 50 ажыг харлыг апаргаш, колдуунда өг-бүле тудар, ындыг ажы-төл божуур, ол ажы-төл база ындыг, дыка ындыг, анаа-ла ындыг болдунмас шуут планнап алгаш дээн хевирлиг, хан дыка ындыг болгаштың база улустуң көңгүс хан өске дийин бистен. Бодунуң чуртталгазының ээзи болуру дээрге чүү ирги ол силерге? Бодунуң чуртталгазының ээзи, мээң бодалымда болза, Бодунуң чуртталгазында чүү кылыксап чоруур, ону кылыр. Чижээлээрге, мен бо ажылымга ынак эвес мен, бо ажылымче мен арай деп барып турар мен, чүгле ол төлеп турар акша дээш барып турар мен дээр болза, ол дээрге чуртталгазында ээзи эвес болуп турар. Чүге дизе ол кижи шынап-ла кылыксап турар чүвези өске. Ам ынчап бээрге чуртталгазының ээзи эвес чей. Чуртталгазының ээзи дээрге мен мону кылыксап турар мен, ынчангаш мен мону кылыр мен дээштиң, ону кылырын, ону шилип алырынче хамык херек чүүлдерни кылыр. Чижээлээрге, мен дааранырымга дыка эки. Оон мен ол даарангаштың, улусту каастап, улусту чараштап, ынчаарымга меңээ дыка эки деп бодалдыг кижи болза, ол күзеп турар чүвезин харын кылыр болза эки деп бодаар мен. Чүге дизе кижи бо чуртталгада кылып чоруур чүвезин сонуургаар болза эки деп, ол чүве кол деп санаар-дыр мен. Ынчангаштың харын кижи бодунуң чуртталгазының ам черле боду ээзи болбас болза, ам өске улус ээзи боорга багай шей. Боду черле ам кызып, чуртталгазының ээзи апаар кылдыр хамык кылыр ужурлуг чүүлдерни кылыр болза эки деп бодаар-дыр мен. Ынчаарга бир эвес ам ынак эвес ажылында ажылдап турар кижи-дир. Ол ажылындан чоруурундан коргуп, өске амыдыралында бир-ле чүвени өскертиринден коргар кижи-дир. Ол кижиниң чуртталгазының ээзи кым болуп турар? Ажыл бе? Ол кижиниң чуртталгазының ээзи ам чүгле ажыл эвес, ада-иези, чоок кижилери болуп болур. Чүге дизе бистиң ада-иелеривис ындыг стабильность деп ындыг, бир-ле күрүнеге, күрүне ажылы, бир-ле ындыг чүведен туттунуп алгаш, ынчаар ындыг чүвеге дыка, ханам улустуң үезинде ындыг турган аан. А бис ам бо көңгүс өске үеде чурттап чоруур шей бис. Кижи күзээн чүвезин кылып болур апарган үе шей. Бир-ле та дорттар быжырып, та чүнү канчап, чүнү-даа канчап болур апарган үе болгаштың. Шынап-ла ол ажылын сонуургавайн турар болзуңза, ам чүге ында ажылдап турар? Ханам ол ажыл, ийе, ол ажыл база ол долгандыр бо хана общество дээр, ол кижиниң ээзи болуп турар шей. Улустарның чугаазын дыңнап, мен ам ол ажылдан чоруптар болзумза, улустар мени чүү деп бодаар дээштиң база хана мындыг чүвени база бодап турар чүве. Мен ону база ындыг байдалга база таварышкан мен. Бодуңар. Чүге дизе мен Лунсинге, ханам база билир-ле болгай бис, Лунсин дээрге Тываның база дыка улуг бүдүрүлгезиниң бирээзи, шалың талазы-биле-даа, өске-даа талалары-биле дыка эки деп билир бис. Ынчангаштың мен ажылымдан чоруур дээримге база мээң дөргүл-төрелим: «Бо чүге кайнаар чоруур кижи сен, кыдат дыл билир кижиге оон өске Тывага кайнаар баар сен?» — дээн хевирлиг, харын ындыг эки ажылыңдан чүге чоруур деп турарың ол, пенсия, пенсия дээш-ле. Дыка хөй ындыг чүве меңээ чугаалап турган. Мен чогум черле харын бүдүн бодум кайы хире сактыр-дыр мен. Бодум черле ындыг, харын бодумнуң күзээн чүвемни черле кылып чоруур мен аан. Ынчангаштың чок, мен улусту, ийе, чаа дээш дыңнап кааштың, ам черле харын бодумнуң аайы-биле кылганым ол, чорупкан мен. Оон ханам ам болза уже бо 5 чыл эрте берген-дир бе, Лунсинден чорупканымдан бээр ам чорупканым багай болган дуу, кандыг болган деп чогум черле шыдавас-тыр мен. Оон чорбаан болзумза, ам бо мында Кыдатта олурбайн-дыр боор мен. Амгы үеде чүнү канчап турар силер, Айдаана? Амгы үеде дуурлар эрттирип турар мен, ханам шуут чүгле дуурлар база эвес. Чүү дээр чүвел аан, ам база харын боданып турар кижи-дир мен, чүнү канчаптар болза эки чүвел, бо үеде бо Кыдатка ындыг дыка сайзырап турар ындыг чуртта кандыг аргалар, кандыг акша ажылдап ап болур, ындыг солун ажыктыг ындыг харын аргалар бар чүвел деп, ону база ол истеп көрүп, сонуургап, эскерип, ынчап турар үем болуп турар. Ынчангаштың амгы үеде бодап алган мээң бодалым-биле ындыг база бир дыка эки угланыышкын болза, бо кыдаттардан ол видеолар канчаар тырттырып, канчаар улустуң хамык садып турар чүвезин оон-даа эки кылдыр садып дээн хевирлиг ындыг чүве өөренип турар мен. Ам ол ону өөренип алгаш, база билиглерим-биле үлежип, улустарны база харын өөредир деп ындыг бодалдыг чоруп турар мен. Оон ам бо бир айда ажы-төлдү дыштандырып, бо школачыларның ол дыштанылга, кышкы дыштанылга үезинде Шанхай хоорайга ажы-төлдү мынчаар чыып алгаш, база дыштандырар деп турар бис. Татьяна Алексеевна Баян база билир улустар билир боор, база хореограф, педагог, ажы-төл-биле катай бээр чедип келгештиң, шуптузун маа чараш хоорайны сонуургадып, хандыкка хөй чылдар бажында ажы-төлге болза Шанхайда ынчаар ындыг планнарлыг чоруп турар бис. Оон чүнү канчап турар мен дээр болза, Тывадан сайгарлыкчылар бээр кээп, хамык чүве садып алыр дээр болза, улусту эдертип, улуска хамык, улуска херекчени көргүзүп, айтып, ынчаар эдертип турар мен деп болур мен. Оон база хан колдуу ол-дур, ийе. Ындыг-дыр, четтирдивис. Айдаана, силерниң амыдырал-чуртталгаңарны таныштырып, бистиң көрүкчүлерге база ажыктыг талаларын чедирип турарыңар дээштиң. Ынчангаштың силерге чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. База удавас силерниң TikTok бе, оон аңгыда кандыг бодун сайзырадыр азы бодун көргүзер, бодунуң барааннарын дээр бе, өске улуска садар дээн улуска база бо чүүл ажыктыг боор деп бодап тур мен. Келир үези-де. Четтирдивис. Бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш база катап байырлыг. Чаа, четтирдим. Байырлыг.